Hello, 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 everybody around the world. I greet, I greet, I greet. This is Madam Gold Empire herself, AKA an African mother. A blessed day from me to you. Yes, today is a blessed day. It has been raining all along for weeks now. Yes, so this kind of rain, it's never really rained like this for so many years. But who is we to question Baba God? Father Lord, sir, love you, Papa. You guys know the logo, my lovely people around the world. The logo is we have to pray, because the Holy Bible and the Holy Quran make us to understand that in any situation at all we find ourselves, we have to be giving Baba God the glory that he deserves from us, the children around the world. So for that, let us pray. Father, Lord, sir, love you, Baba. Thank you very much, Father, for this rain that has been raining for weeks, for this beautiful weather that you created, for this fantastic day that you gave to us, for these wonderful things that you have been doing for us and the ones you yet to do, especially for me, Father. Uwese Kakabo. Thank you very much, Father. May your word and your goodness be upon us every day and for the rest of our lives. Amen. Uwese Baba. Yes. Today is a wonderful day, my lovely people around the world. Let me just switch now to English Nigeria broken. Good afternoon, good afternoon, blessed people, my good people, my great people around the world. I greet all of you, especially. Yes, so e just dey rain, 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 rain for weeks now. Now e just dey rain, no stop. E go just stop like 1 hour, then e go start to dey rain for about 10 hours. But we bless Baba God for his goodness, for wetin he dey do for our lives. Yes. Una know say me, I be small vegetable farmer. Yes, so when I no get rain like this, I no get im own water from above, I no go really see that water wey I take dey look after my beautiful garden, my small vegetable garden. You want to count people wey be farmer for this obodo oyibo like this, I go still bring my hand small out like this, say I dey among o, and Baba God still see am. And people wey know me as farmer, all of them still see am too. Yes, so Father Lord, sir, Uwese Vimiya. Yes. So I beg my lovely people around the world, make una dey subscribe to Madam Gold YouTube channel. That one na my personal channel, YouTube channel. I beg of una, make una still dey like and follow my page, Madam Gold Empire, na im be the name of the page. And beg, make una still dey follow me, follow and like my TikTok page, Madam Gold Empire, na im be the name. Make una still dey follow me for Instagram, Christy Balogun, na im be the name. I beg all of una, gedegbe, I beg, make una dey share my videos, make una dey share, make una dey watch my videos, make una dey watch, make una dey watch, make una dey watch am with una friends and family, and you go still watch am alone. God bless you. Yes, I noticed something. I play my own video for TikTok about 4 days ago or 5 days ago, like that. Yes. So person call me, talk about the video wey I do for last week and appreciate me for how I take analyze that nut, that Amado nut. Then I just go back, I go look, and then I come see am say the video, e no just go anywhere at all. I beg. I come see am now say TikTok no dey carry the whole full video. I beg, make you no dey just stop for the place wey you stop for TikTok. Make you dey still dey go YouTube. Make you go dey finish am. Make you go dey finish to dey watch am, because e go benefit you. E go give you that awareness wey you dey look for. I beg, my lovely people, make you no stop for there, because the one wey TikTok dey take na just like one quarter of the video. E no reach anywhere at all. E no reach anything. I beg, make you dey go to YouTube, Madam Gold Empire, na im be the name of the YouTube. Make you go dey finish the video. Then you go fit see one person or two people wey you go take am help. Yes, when e be say dem dey find that kind help, and na you, when you go watch my video, na you go come give them say, ah, see how this thing supposed to be, and God bless una dey for me. Yes, so make I just do am sharp sharp, my lovely people around the world, because I still get much things wey I wan go do. I wan attend to some people now now. Yes, so God bless all of una big big. All of una wey e dey order for things, all of una wey e dey order for food for Nigeria, all of una wey dey call me for here to dey take telephone numbers for Nigeria for order everything. As una dey order all of them, I say na Baba God na him go dey bless una pocket. I say una pocket no go ever run dry. Oh, I just to hold una to my heart gidigba like this. Una first know wawese, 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 wawese. I no know wetin I wan talk again than wawese. Yes, thank you very much, my lovely people around the world. Person dey tell me say, ah, Madam Gold Empire, this your Cuban, why you no sell am? No, abeg, no vex, no vex, no vex. I no wan sell am, eh. If I get another one for business, I go let you know. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. God bless your pocket for me, Wese Kakabo. Thank you. Ẹ ṣé gan, ẹ ṣé. So today na about my son. This my great son wey e dey always dey celebrate everybody for me. He na musician. Him name na Osas G Junior. Yes, Osato Hameto boy. Me, I dey call am AKA the Golden Voice. Na my great son, na my good pikin wey I love, wey I adore well well. Wey that him voice wey e be like bell, wey you go shake am like this, e go be like this. Oko say, "Yoro." Yes, so today na him own birthday, my lovely people. Una see all those beautiful music dem, na him dey help me dey sing all of them. Dey take dey celebrate all my children, my children since wey e dey celebrate birthday. Today na him own birthday, my lovely people. Abeg, make una join me, make una help me celebrate am. Awe mi se mi aya we mi a si na na ye gbeda ya kwi fi ogun na me, my lovely people. Hell, you want make you know this Benin Edo wey I just speak, so abeg, make you just go ask Google. Maybe Google go fit explain am to you, analyze am to you. Bene. So today na great day, yes. Finally, I dey always dey say, when I go celebrate this my son, when I go celebrate this my son. So today now, just come out say, today na him birthday. Na just normal, normal happy birthday, happy birthday. Na him I just dey say since. So today na just come fall on the day wey I just say, yes, I go must shake this my open for this my beautiful pikin. Oh, this my great boy, this my wonderful son. Wey him name na Osato Ame Frederick. Yes, so Osarume Frederick. Osas G Junior. Yes, so Osarume Frederick, AKA the Golden Voice. I want to wish you so many things, my son. I say happy birthday, long life and prosperity. Yo. I say bad thing no go come your way at all. Na good good thing na you go dey waka dey see. I say many more years of celebrations in your life, because sweetness, e no dey comot from honey at all. No. Osarume, my son, you don ever see where honey dey ever dey bitter? E no dey dey bitter at all. Na so your life go ever be today and for the rest of your life. I say you no go die for small pikin at all. Wetin dem dey celebrate for, wetin dem dey happy for, e no go dey ever live your life. Kaka, kaka, kaka. Yes, so now I come take this ukute. So now I come say me, I come take and celebrate you. There is no celebration without champagne. Na him I just enter shop today. Now I just enter shop by myself to Bome. Then I just buy the champagne. I say make I take and celebrate you, omo no more. More celebrations in your life, more happiness, favor, long life and prosperity with good health. Yes, anything wey you go dey do, goodness go dey follow am, happiness go dey follow am, greatness go dey follow am, highness go dey follow am. You go live long pass your generation, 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 your papa generation, your mama generation, wey e be say dem reach 2000 years, you go pass all of their ages. Amen. And favor go dey locate you for anywhere wey you dey go. You go find, you go get. You no find at all, you go get. You go dey back, dem go point finger say make you come take. Say na you, na him God direct dem say make dem give that very goodness wey dem dey share for. As I take talk am now, Osarume Frederick, AKA the Golden Voice, my son, na so wey e go dey for you for the rest of your life. Goodness no go pass you at all. Badness, e go dey run from you. Be na mie we iriku aya kpolo we. Yes. Enu huhia tu ahwe gbe. Nu lena tu alo efe. Omo no mo. Iwe happy birthday. I come take this champagne. I just come take and celebrate you. Yes. So you, You be that fantastic musician. So I no get so many equipment of music for house. Na only this ukute na im I get. So now I come take me, I come take am just to celebrate you. Yes, so. Wagume gaga o, imeri ukpo bakpo. Wagume gaga o, amana mo seri ukpo bakpo. Gume gaga o, sato ameri ukpo bakpo. Wagume gaga o, imeri ukpo bakpo. Yes. So, I just sing am as I fit say sing am. You know say me, I no get that your golden voice. I say celebrations always. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you, Osas. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So I wish you long life and prosperity, my son. I wish you all the best of life. I wish you every good thing that you wish yourself. I wish you the things your father, your mother wish for you. And among all, I wish you all the things that Baba God from heaven above wish for you. Yes, so may you just dey dance chuku chuku, chaku chaku. May you just dey enjoy yourself. May you just dey popori. Yes, God bless your new age gracefully, my beloved son. Not forget, I love you so much. Yes, because you are a good son, you are a good child. Yes, you are a just good pikin, as we talk am for here. Yes, so happy birthday once again, my son. Yes, today we still continue about this head staining book. We still dey talk about this head staining book, my lovely people around the world. Yes, awe ivimana fo agbameo, that is to say, when palm kernel no finish, your jaw no go rest to dey chew, because you dey chew palm kernel. Palm kernel or the other one, wetin they call am? Yes, the other one. So the small small ones na im be palm kernel, the big big ones na im be wetin again? Coconuts, yes. I say where coconut no finish or palm kernel, but na palm kernel na im dem take am make the parable for say jaw no go ever rest, because na your jaw na you dey take dey chew am. So this one, so we go talk about wetin we wan talk about today now. Make we talk about spinach. No, we don first talk about spinach before. So make we talk about, which one we go talk about now? Make we talk about black tea. Yes, make we talk about black tea, my lovely people around the world. So it's about kidney stone. Kidney stone. When you get kidney stone and they operate your kidney, remove the stones already, wetin you fit eat, wetin you no fit eat. No be say dem ban you, make you no dey eat am forever, but you no go dey eat am like regularly again. If you be person wey need dey eat am every blessed day before, then you go come dey cut am short. If you want to dey eat am every blessed day, na just few few na you go dey eat now, no be like so much again. So make we talk of black tea. Una know wetin be black tea? So many people not so much know wetin be black tea. Black tea na that kind tea wey you go buy, wey you go cook am for 5 to 7 minutes. Yes, na im make wey dem dey get kettle tea that year. Kettle tea still dey shop o, and a lot of people still dey buy black tea, they still dey enjoy black tea. Yes, but me, I no be fan of the black tea, because I just see am say, ah, na old school thing, and you just come put am for inside your kettle tea, you go dey cook am, dey cook am, dey cook am. So na im make, and na very good tea for body, but e no good for some people. If you dey drink black tea every blessed day, e no good for you. E no good for some people because e dey generate stones. E dey generate sand when e dey come turn to stones for your kidney, for some people body, no be everybody. Yes. So if you wan drink black tea, no drink am like that, say you no put milk. You go must put milk. If na every day na you dey drink am, you go put milk. Because milk, im dey kill that calcium when e dey all this food, when e dey cause sand for our kidneys. So when you dey put am, then e go dey good like that. So if you fit dey drink am every blessed day like that, Then where you dey put little little milk. So na the milk na im go dey kill the power. Then e no go dey generate the sand wey e go come turn to stone for your kidney again. So na so wey that one be, my lovely people. So and so many things wey we wan talk about as I first dey talk. And this black tea so, e good for your heart, e good for your body well well. But if you notice am say you dey get pain for your abdomen, for your rib, and or for your ribs, for e fit be say na your two ribs, or you dey get pain for your back, then just go quick quick, make you just go meet your doctor with immediate alacrity, with immediate effect, with emergency. Just go quick quick, just go complain, because you no know wetin e go be. E fit be kidney stone, e fit be say na too much oil na im dey for your kidney or for your liver, because e go still dey react like that. Yes, but in 90%, na when you get kidney stone na im this thing e go dey happen. E fit be man, you fit be man o, you fit be woman o, e dey happen to both sex. Yes, so e no mean say na man na you be, say na woman na you be. But when you quick notice am, then you go dey drink like 2-3 liters of water every blessed day, because na wetin the medical doctor dem go place you for, na im be that. Dem no give you any medicine, no. Na water na im dem go say make you just dey drink. If you be man, then e go dey comot little by little via your gbola. If you be woman, you go dey piss am dey comot. So na so wey e dey. Abeg, make una no take una health take dey play at all, because dem say health na wealth. And when person, you complain to person, say person tell you, like somebody like me, you complain to me say, "Ah, my chest just dey pepper me o, my chest just dey pepper me, I no know how e dey." Then I go first tell you say, ah, make you take aspirin. I go first tell you say when you take aspirin, e no finish, in another week you still dey feel am, I say make you go see medical doctor. Abeg, make you no hesitate to take get one person wey you love for your friends or among your family, wey you go dey talk about you too, because na that person na im go fit direct you say, see, na im go make wey kpaisi no go come just capture you like that. Because something dey wey dem dey call am cardiac arrest, something dey wey dem dey call am so many things wey e dey just capture person like that. But when you no know, you no tell person wey e know pass you, then you come do your own like that, then you come see am say you don kpai so quick, and your family like that, dem go come, hey, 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 if dem know. So Adano is always a brother to Mr. Too Late, my lovely people. Make I put this one down. And this my uncle say, make you stay close to me well well. Yes, so because we still dey come to you later. And because like this my personal person, so when her pikin dey hospital, so good news dey now. Like today now, when I reach Amsterdam, then I go see the pikin. So I go see am, then let us go see am. She don comot from intensive care. Dem don put am for normal ward, and the doctor say she no dey at risk again. That one, I just, Osalobua, wese, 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 yes. I just too happy today, yes. So I carry am, I put am for my leg, I hold am, I, yes, una know na, una know wetin person wey e love person, how e go fit be. Then, yeah, even doctors and nurses, dem still bring flowers come for am from their own self. Yes, dem love the pikin. Dem say she dey waka around the hospital room for there. So like Monday, Tuesday, so dem go discharge dem, if not tomorrow sef. So I just happy as I see am. So e don finish from danger. Abeg, my lovely people, you get small children, you get small pikin, you get small child. Abeg, if the pikin dey waka, make you dey waka, dey follow am. If the pikin dey crawl, make you dey crawl, dey follow am. Yes. If the pikin sit down, make you sit down with am, because you no know the next thing wey dem go do. Children, dem dey touch anything, dem dey do anything wey you no go fit beat dem, because dem no know wetin dem do wrong. If you know wetin e do wrong, e no go fit do that thing like that. Yes, if you beat small pikin wey e no know wetin e do, you just beat am for nothing. Instead, you go just comot that thing wey you know say e no go good for am, you go comot am. So na wetin dem still tell the papa and the mama, na im be this, say every cleaning thing wey dem dey, liquid things for the clean house, say make dem dey comot am, dey put am for high place. Yes, so So dem don arrange that one now before the pikin go reach house now. So glory be to God Almighty, Osalobua Owese Baba. I just so happy for them. Yes, because when your own dey in pain, you too, you go follow am dey in pain. When your own dey happy, you go follow am dey happy. So na im make when the holy book still tell us say make you dey mourn with who dey mourn, and make you dey happy with who dey happy. Na this kind thing. If una see me as I take carry the pikin for hospital, I no wan put am down again o. I ask her and I said, "Did you still know me?" She shake her head. That is yes, she still know me. I say, "Oh, so na this kind pikin like this, na im all this kind thing been just wan happen to?" I say, "No, not under my watch, because my prayers, e dey go everywhere to all my people wey I love gidigba." Yes, so wahiawa we see. Glory be to God Almighty. Say, Olateriene, yes. And the papa and the mama, they appreciate me, how I dey take dey call, how I dey take dey come, how I dey take say yes, na my grand pikin be this, yes. So nothing else wey I no go do better than this. So once again, Osarume Frederick, happy birthday to you, my son. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Long life and prosperity, Osarume Frederick. Eyi na mara ma wegbe o. Ukponu yo bagbe na, more favor, more money for your bank account o. More good location for your life, more good things, more good people around you o. Then agbari gbo, then amari mwe o, Osarume Frederick. Enoma sera gona ya ga ka we ba o. Eyi no ma ya ga locate we o. May evil never come your way at all. May sadness never come your way. Greatness for you, Osarume Frederick, AKA the Golden Voice, my son. I say happy birthday, happy birthday. Yes, so may sadness be running away from you. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Happy birthday once again. Yes. So later now, I'll just go dey pump that champagne. Dey just drink am for this my beautiful belle. So yes, so happy birthday once again. Okay, now I wan leave everybody now. I wan leave una now. My good people around the world, I love all of una big big. I love all of una gedegbe. Make una no forget na Baba God wey e dey see us wey we no dey see, na him love una pass. Una do well. Wa wesi, wa wesi kakabo, wa wesi. Iye, ofume ni ye me. Iye no gi, laveze ye ni ye. I bow down before you, great mother. I will always bow down before you. Iye no gi, owese remiya. Thank you very much, great mother. Owese. Continue to be resting in peace, great mother. Iwe me we ye no gi, owese kakabo. Thank you very much for all you've done. Owese ye no gi. Yes. Always bow down for your great mother. You get why. Una bye bye for now. Una bye.